Yang berbahagia, kami persilakan Bapak Ibu memberikan ucapan selamat untuk kedua pengantin kita dan sekaligus bisa foto bersama dengan kedua pengantin kita. Nah, sanak, tentunyo lah panjang tadi wak caliak baa pulo penampilan penyambutan tari galombang dan tari selendang yang tentu dibawakan dek Sanggar Tuah Sakato tadi, sanak. Artinyo, iko keluarga besar Man Anak Daro ko memang sengaja melestarikan kebudayaan di Minangkabau, seperti acara Malam Bainai patang, sanak. Kini tambah pulo tari galombang yang ditampilkan oleh adik-adik tadi, sanak. Kini ko Malin sadang barado basamo kaduo urang tuo. Ado mama dari Anak Daro, ado mama dari marapulai, ado pulo nan kamek Ratu Daraja Sari ko mangamek-ngamek tadi, sanak. Ha, wak pancing-pincang, wak tanyo pulo baa pulo modelnyo. Ha, sanak, ikuti pajalanan Malin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamek-kamek, sako Malin ko nan Anak Daro rupo itu ya. Mudo bana, Mak, eh. Oh, tapi tu dah, tagak soal rencana. Tagak cerita samo apak awak. Ha, Pak, Pak Ben. Ya, Mak. Bu, tu aja basiri-siri, Malin caliak aja tu di sana. Iyo, minantu, Mak. Minantu. Iyo. Eh, Pak Ben. Ha. Nan caliak anak kini surang lah baduo, kini ko mah, ndak bisa duo mak, duo abak, kini ko mah. Iyo. Ndak bisa bakato apak, so Pak Ben do lai. Iyo. Kami berang anak marapulai, Anak Daro diberang pulo kaduonyo, iyo, anak awak baduo. Ha, iyo. Pak Ben. Ha. Mancaliak si marapulai tu. Lai nyo ngecek ka Pak untuak malamar anak ko? Lai. Untuak malamar si Veron ko? Lai. Ah, kecek, Pak. Ba. Ni ndak mintak japuik lah nyo dah? Ndak. Ah, tu baco tu, carito saketek, Pak. Carito yo, Ba, yo. Nyo pacar baduo mah yo japuik dah, kan? Oh, jadi, oh, ruponyo sanak inyo mah kamera Malin. Inyo bapacaran baduo. Iyo, nyo pacaran. Aku batamu, eh. Iyo. Ah, duduak bapalaminan. Iyo. Pak, apo harapan Apak di ari babahagia ko untuak kaduo anak ko, Pak? Ah, dari Bu Ita dulu. Ya, harapannya supaya hidup bahagia gitu kan. Bahagia se. Alai. Mawaddah, warahmah, tu. Keturunan, yang soleh, yang solehah. Ngomong-ngomong, masa mangenai keturunan ko, kalau di Apak Ben ini bara cucu? Duo. Ciek, duo, tigo, 10, 11, 12. Duo cukuik. Jan samo jo urang dulu. Urang dulu banyak anak, banyak rasaki. Kalau urang kini banyak anak, banyak banyak masalah. Oh, banyak kalua tu. Duo cukuik. Sekolah supaya. Pasang. Kini pasan Apak sampaikan untuak bagi undangan Apak ini, kawan, yang sadang manuju kamari kini, atau mungkin bagi yang indak bisa tibo, Pak, silakan. Sana, Ben. Oke. Ah, dari Bu Ita boleh dulu. Ya, saya mengucapkan terima kasih kepada para undangan yang hadir hari ini. Yang tidak hadir, menyampaikan doa, saya juga mengucapkan terima kasih. Semoga anak-anak saya menjadikan keluarga yang sakinah dan mawadah dan warahmah, dan punya keturunan yang soleh dan soleha, dan berbakti pada bangsa dan negara dan agamanya. Dari Bu Ita ada pesan untuk anak tu? Pesan Pak lah. Samo jo Pak pesan. Samo jo Pak pesan. Bu Ita tu lah Pak. Oh, lah Pak tu. Suaro labiah ka Malin lah. Oh, ko artis mah sanak. Ko Bu Ita ko artis. Samo artis Malin. Ah, tapi dia banyak show-nyo, ilang suaro kini. Ada duduak, Pak, makasih banyak, Bu Ita. Ah. Sanak, kini cubo lo bincang pulo jo amak jo abaknyo dari si Kevin, sanak, baa pulo tanggapan sanak. Mak. Salam. Mande, mande. Yo bana, marapulainyo ganteng, amaknyo rancak pulo, abaknyo bitu pulo. Sereman bana bantuak yo nah, eh. Ah, iyo. Gagah bana bantuak bintang film gitu ya, Pak. Pak, ah, cak tagak dah, Pak. Ah, Pak, Bu. Yo. Buat apak ndak bisa pakai surang lai, Pak, ah. Nah, sanang ati mancaliak tadi, Pak, apo penyambutannyo, sanang, Pak. Ya. Tadi Apak sandiri ko mamandang minantu Apak ko si Veron ko, baa, Pak? Kepribadian anak ko, Pak. Kenapa ka anak Apak ko jatuh cinta bana, inyo ndak namuah nampak nan lain, inyo lain. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sekian lamo kami bergaul. Orangnya baik. Terus, Menurut ya, Bu? Patuh, apa yang dibilangi menurut apa kata orang tua. Itu nah penting nah, Pak, untuk dunia akhirat nah, Bu, ya. Untuk sementara, kami sangat setuju ngambil menantu. Nah, jadi kalau dari Bapak, Pak? Alhamdulillah, sejak bertemu dek, memang jodoh lah gitu ya. Alhamdulillah, yang di pergaulannya dicaliak, dicaliak namonyo, ka bakato urang namonyo, dilarok namonyo, ya. Dilarok ko maksudnyo apo ini, Pak? Dicocokan lah itu. Oh, dicocokan, cocok baduo. Ya, cocok baduo, ya. Cocok samo lunak udah maksudnyo. Iya. Samo-samo lunak. Samo lunak ko, kau cakap tu, iyo, ndak buliah tu deh itu. Ya, itulah kiro-kiro. Oke lah. Jadi, Pak, Pak, harapan untuk anak Apak ko ka muko apo ko? Harapan anak Apak ko, alhamdulillah, mudah-mudahan saiyo sakato, silih samudiak, sayang tagalah namonyo, ya. Jadi, apo yang diharapkan untuk menghadapi, apa namanya, untuk usaho, ya. Mudah-mudahan tabuka-buka lah, gitu, ya. Murah rasaki. Murah rasaki. Kalau mancaliak, Pak, mereka lah buka usaha lah, Pak. Lah ada usaha. Untuk sementara, alhamdulillah lah. Alhamdulillah, lah berkembang lah, Pak. Lah berkembang, ya. Nah, itulah, Pak. Dari Ibu ada pesan yang disampaikan, Bu? Silakan, Bu. Alhamdulillah, mudah-mudahan panjang untungnyo, tambilang mamisahan anak kami. Amin, ya Allah. Nah, sanak telah bincang malin di kedua orang tua. Silakan baliak, Pak. Wak cubo lo mangaduah anak daro jo marapulai ko. Dari patang nyo mangamek-ngamek se baduo, awak lah panek-panek, nyo duduak sesi baduo sanak. Nah, batanyo pulo, anak daro jo marapulai. Waalaikumsalam. Nah, marapulai. Lah sanang ati. Alhamdulillah. Indak ka tabang-tabang bungo ko lai, indak ka pai kama-kama, rokok buruang indak ka pai tabang-tabang doh lai. Lah saiyo sahati sakato ka mudiak iyo samo, kok ado masalah, disalasaikan samo-samo. Marapulai tanyo malincik lai. Kepik sabananyo, baa ka tatarik bana samo si Peron ko. Salamo imbonyo dedek. Malincik ko banyak bungo-bungo tumbuah tu di rumah, eh. Baa kok bungo ciek ko sini nan nampak, nan nampak nan lain. Tu masalah kini, Pak. Masalah, eh. Inyo pilihan ati awak, inyo surang nan kayo di awak. Baa kok surang lain banyak rancak mah, bantuak bintang film ge ado mah. Yang lain yang rancak tu, alun tahu isi dalamnyo rancak. Tu nan batua. Rancak di lua, alun tantu rancak di ati. Nan sanaknyo model itu, batua je si Kepik ko. Rancak nan bantuak bidadari dari sarugo, eh, tapi parangai di ati ndak model itu doh. Ndak tahu nyo dek Minangkabau doh, nak. Iyo. Ndak tahu dek standar awak doh. Iyo, batua. Nah, kalau dari si Peron, dari dedek ko, ha. Bagus ko bana gitu. Ado banyak udah lain mah, kalau malin ke misalnyo, ha. Ndak tahu sih lah. Apa tu? Kok ndak tahu tu? Iyo, ndak tahu. Suko bana. Suko sih. Kalau lai bisa kam jadi istri yang baik untuk suami ko? Insya Allah. Apo nan suko dari sana? Jujur lah, Mbak. Apo tu? Pitih banyak? Ndak. Ndak. Apo tu? Ndak tahu. Memang nak daro ko sanak malu-malu ngecekan, tapi di ati ko jauah deh. Deh, berapek kami lah sanak. Apo tujuan barumah tanggo, Taufik? Tujuan pertama kali ibadah. Ingin, ya, membentuk keluarga yang baik. Membentuk keluarga yang harmonis, seperti keluarga Nabi, ya. Keluarga contoh Nabi, ya. Contoh Nabi. Nabi awak. Insya Allah. Ya, ya. Ko rencana ko bara kiro-kiro rencana? Mengenai cucu ko, anak ko bara kiro-kiro? Itu tu tergantung rezeki yang diagiah samo Allah. Kalau 10 kiro bara? Yo, baa lah ditarimo. Mungkin ado nan disampaikan ka kawan-kawan yang alun, yang masih majomblo kah, sampai pasan cek dulu. Atau bagi dunsanak-dunsanak awak atau kawan-kawan yang ndak bisa hadir gitu. Kawan-kawan, kalau lah ado calon tu, dipacapek se lah lai, jan lamo-lamo bana. Beko nyo semba dek urang. Oh, dek itu dunsanak, dek awak dulu ko basuruah urang capek-capek mode itu. Iyo. Nah, tu apo lai sampaian? Yo, bagi kawan-kawan yang alah punyo pasangan, jago elok-elok pasangan tu. Jan diparusak anak urang. Jan dicubik-cubik anak urang. Iyo. Yalah, dari nak daro ado sampaian? Ndak ado doh. Kawan-kawan ado nan nak tibo tu? Ndak. Penting berbahagia, ya. Iya. Minta doa samo kawan-kawan. Iya. Anak daro dia mampang. Iyolah, makasih banyak, dunsanak. Dunsanak, itulah tadi malam bincang pulo jo anak daro jo marapulai, tujuannyo untuk berumah tangga ko. Dan pasan untuk kawan-kawannyo nan alun ko, jan lamo-lamo bana, keceknyo, pacapek sajo. Karano ko mengikuti sunnah Nabi, sunnah Rasul, ya, maksudnya. Menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Sanak, masih banyak yang kami caliak lai sanak, masih banyak perjalanan caliak. Tentunyo jan kamah-kamah, tetap di Kuciran Minang Spesial baraleknyo Peron dan Kevin. Sanak, tadi malem bincang-bincang pulo jo anak daro, jo marapulai, jo amak e kaduo-duo, sanak. Kini jo Mak Anjang, Mak Anjang ko tu, sanak, mamak dari anak daro. Nah, kalau kini ko istilah kini kan bakeren-keren kan, oh, om. Sanak kan mamak tu, Iyo, tadi. Mamak lah, mamak. Dia sebenarnya ado, kalau artis Sumatera Barat, artis terkenal kan, ketua Pokasmi Sumatera Barat kan, Om, iyo. Andi Satria. Om. Kok om pulo? Om pulo dia nak dulu mah. Kok om? Iyo tu, beko lah ditarangan. Oh, tarang dulu. Iyo, jan kini dulu lah. Ado bini ya. Sanak, nak tanyo ka Mak Anjang sebagai mamak dari si Peron atau Dedek. Mamak, sebagai mamak ko, lai santun tu makan mamak ko, mamak. Atau lai nyo datang minta izin dulu, baru datang ka mamak ko. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak Malin, atas waktu yang disediakan untuk mamaknyo, yaitu paman dari Veronica. Alhamdulillah, keponakan ambo ko cukup santun dalam kesehariannya. Nah, ya, yang namanya keponakan tentu tidak terlepas dari bimbingan kita, nah, di ranah Minang ini. Namun, itu pun tergantung kepada si orang yang kita bimbing. Nah, alhamdulillah, Veronica ini cukup santun, jangankan kepada mamanya, kepada kakak-kakak, kepada handai tolannya, bahkan kepada teman-temannya dalam bergaul kesehari-hariannya cukup menjunjung tinggi nilai-nilai yang kita tanamkan kepada dia. Kebetulan si Veronica ini keponakan saya yang di keluarga ini pertama, yang perempuan. Artinya, mungkin kami dari sisi niniak mamaknya, ya, namanya juga ponakan pertama, artinya perhatian lebih lah ke dia. Nah, lebih perhatiannya ke dia, tercurah. Ya, sebab dia keponakan yang perempuan yang pertama. Nah, alhamdulillah, dan kita semua cukup mengayominya, dan begitu juga dari ke dianya cukup menghargai kita-kita sebagai orang yang lebih tua, orang yang membimbingnya. Mungkin itu, Bang Malin. Dari Pak Andi Satria ko sebagai mamak atau om, baa mancaliak anak daro mureh ko, lai serasi nampak kalau murid Pak Andi Satria? Oh, bak kecek urang ah. Atau kalau seandainya misalnya kalau anak daro ko jo Malin baa gitu? Ndak cocok di Malin dah. Ah, Pak Andi yang ndak cocok. Bantuak pinang dibalah jo kapak jadi eh. Kapak sia? Kapak agak gadang pada darai jadi. Baa pandapek Pak Andi kan? Nah, kito caliak, baso memang mereka ko kan lah lamo berhubungan, lah lamo kenalan. Cuma dek karano memang lah ado kecocokan, tantu dipertemukan dua keluarga. Alhamdulillah, keluarga setuju, tu mah kini ko diadoan pesta arak nikahnyo kan. Tentu kito basamo mandoakan, semoga kedua pengantin menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. dari Mak Anjang sebagai mak ado mau disampaikan, Mak, untuk mungkin untuk dunsanak-dunsanak lain atau untuk urang Kota Padang tu, Mak, kok dijangkau dek Padang TV, apalagi nyo kini ko Padang TV tu di ma-ma tajangkau. Silakan, Mak Anjang. Baik, terima kasih sekali lagi, Pak Malin. Harapan kita ke depannya untuk kita semua dalam melaksanakan akad pernikahan ini, alek baralek ini, hendaknya kita memang tetap mempertahankan budaya kita. Ya. Tradisi. Tradisi kita. Ya, seperti malam bainai dan tari gelombang, ditambah dengan acara tarian, ada tari piring, tari selendang, tari payung. Nah, mungkin ini wadah, nah, mungkin ini suatu momen supaya kita bisa menampilkan kebudayaan kita. Sebab kalau kita bawa ke acara-acara, katakanlah misalnya di televisi, orang sekarang udah pada umumnya memakai media di handphone, gadget. Nah, jadi kalau untuk ke depannya, ya, kita mungkin melalui media alek baralek inilah kita bisa mengembangkan, mempertahankan budaya-budaya kita ini. Nah, inilah budaya Minang kita, gitu. Jadi, mungkin itu di sisi untuk mempertahankan budayanya. Saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada Andre Tolan yang telah hadir pada hari ini dari hari Jumat, ya. Hari Jumat mulainya sampai sekarang yang sudah berjibaku sampai acara ini terlaksana dengan baik seperti ini. Alhamdulillah, kita bisa diwawancarai Padang TV pada saat ini. Nah, kita mengucapkan terima kasih kepada Padang TV yang bersedia untuk mewawancarai kami untuk mengikuti, meliput acara kita dari pernikahan dan alek baralek kita ini, yaitu pernikahan Veronica dan Kevin. Dan tidak lupa juga, ini berkat perjuangan Pak Malin. Ya. Nah, perjuangan Pak Malin. Alhamdulillah, berkat bimbingan, berkat dengan arahan Pak Malin, kita puas sekali. Kita puas sekali. Alek ponakan kita ini, ya, bisa kita liput dari awal sampai akhir. Alhamdulillah. Bisa diabadikan. Ya, untuk pemirsa Kota Padang pada khususnya, jangan lupa, namanya Pak Malin. Nah, kontak personnya minta nanti sama saya bisa juga. Mungkin itu saja. Terima kasih banyak dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pas Malin, ko tasanjuang lo Malin jadinyo. Si Malin nama ni, tahu Malin tahu. Pandi sebagai ketua Perkasmi ko, ya, seniman-seniman kan berada di bawah Perkasmi gitu kan. Baa pulo seorang seniman mamandang gitu. Sebagai jiwa seniman dari Pandi gitu, sebagai, ya, ketua. Sebenarnya tak kayak iko. Momen yang tepat tu adalah di saat ada pesta lah. Karena Forkasmi kan tujuannya untuk mengembangkan seni dan budaya. Ya. Nah, kita sudah melihat di setiap pesta, banyak masyarakat sudah kembali membudidayakan kembali adat dan tradisi. Contohnya tadi ada tari-tarian yang akan kita tampilkan. Dan itu pun kalau memang tidak di pesta, jarang kita melihat di acara event tertentu. Iya, nah, malam bainai juga, Pak. Iya, betul, malam bainai juga. Nah, ini merupakan momen yang sangat penting untuk mempertahankan budaya kita dan tradisi kita. Dan ini merupakan kebanggaan dari kita orang Minang. Nah, begitu, Malin. Iyolah, Pandi, lah panjang lebar nak sampaian dek Pandi jo Mak Anjang awak sebagai mamak, jo mamak ko. Sanak, masih ado rangkaian nan ka awak saksikan di siang sanak. Makonyo jan kama, tetap di Kucindan Minang, baraleknyo Kevin dan Veron. Jan kama, tetap di Kucindan Minang. Putar lagu.